«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Готовность. Әҙер булыу. Повышенная готовность. Һәр саҡ әҙер булыу. Повышенная готовность. Һәр саҡ әҙер булыу. В Башкирии усилили режим повышенной готовности. Башҡортостанда һәр саҡ әҙер булыу тәртибен көсәйттеләр. В Башкирии усилили режим повышенной готовности. Башҡортостанда һәр саҡ әҙер булыу тәртибен көсәйттеләр. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».